Wassalatu wassalam lin nabi habibina. Ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna, ridhaka matlubuna dunyana wa ukhrona. Ya Ya Salamu ya Mu'min ya Muhaiminu ya Aziz. Ya Jabbar Mutakabbir ya Khaliqu ya Bari. Ya Musawwiru ya Ghafar ya Qaharu ya Wahab. Ya Ya Basitu ya Khafid ya Rafi'u ya Mu'iz. Ya Muzillu ya Sami'u ya Basiru ya Hakam ya Adlu ya Latif ya Khabiru ya Halim. Ya Ya Kabiru ya Khafid ya Muqitu ya Hasib. Ya Jalilu ya Karim ya Raqibu ya Mujib. Ya Wasi'u ya Hakim ya Watutu ya Majid. Ya Ba'isu ya Syahid ya Qawiyu ya Matin ya Waliyu ya Hamid. Ya Muhsi ya Mubti ya Mu'idu ya Muhyi ya Mumitu ya Hayyu ya Qayyumu ya Wajid. Ya Majidu ya ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddim ya Muakhir. Ya Awwalu ya Akhir ya Zahiru ya Batin ya Wali Muta'ali ya Barru ya Tawwabu. Ya ya Mubasitu ya Jami' ya Ghaniyu ya Muni ya Mani'u ya Dharu ya Nafi'u ya Nur. Ya Hati ya Badi' ya Baqi ya Waris ya Rashidu ya Jalla dzikruhu. Bi asma'ikal husna ighfir lana dzunubana wa li walidina wa dzurriyyatina. Kafir an sayyi'atina wastur wajibur ala nuqsanina warfa' darajatina wazidna
Wa